Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 40. Halaman 40. Oh, salah. Halaman 38. Ya. Wal hadi asyara utawi kang kaping 11. Utawi kang kaping 11. Alla yasbiku ing yen ta ora disi sapa muta'allim asy-syaikha ing syekh ila syarhi mas'alatin maring nyarahi masalah au jawabi su'alin utawa jawab pertanyaan jadi tidak boleh disi seorang guru untuk menjawab pertanyaan atau dalam mensyarahi suatu masalah. Karena apa? Karena itu adalah salah satu tidak punya adab. Tanda-tanda orang tidak punya adab. Wala yusawiquhu lan ora kena barengi. Oh. Iya. Ora kena barengi sapa muta'allim hu ing muallim. Ora kena barengi sapa muta'allim hu ing muallim atau hu ing syekh minhunya bermakna bukan saking. Ini adalah di situ ada footnote-nya. Jadi minhunya ini muqaranah atau ma'iyah. Wal ma'iyah minnya min ma'iyah. Maknanya yang paling pas ma'iyah di sini. Jadi cukup kita kita maknai minhu bareng sertane itu syarah itu tadi, sertane syarah. Gak oleh barengi. Jadi barengi misalkan kiai ngomong apa, syekh ngomong apa, terus tiba-tiba kita juga ikut barengi, itu tidak boleh. Itu begitu, saya tak ngecek WA sih. Lanjutnya
lan aja megot sapa muta'alim wala ya darulan aja mertelake sapa muta'alim ma'rifatahu ing pengetahuane muta'alim bihi kelawan syarah ora aja kemeru aja nisii seolah-olah kita memang paham. Kalau memang paham tetap kita tidak boleh mendahului au idrakahu utawa apa namanya idrak itu menangi. Menangi sapa muta'alim lahu maring syarah. Jadi ngerti atau faham sama ma'rifat sama au idraku utawa ngerti ing masalah apa namanya ing syarah. Wala yaqtalan aja mekot sapa muta'alim ala syekhi ngatasi guru utawa ngatasi syekh kalamahu ing ucapane syekh ayu kalamin kana dindine omongan karena ono apa omongan. Sudah. Wala yusabiqu lan ojo ndisiki sapa muta'alim hu ing syekh wala yusabiquhu. Nah, ini apa namanya? Lan ora kena barengi padha karo dhuwur mau, ora kena barengi sapa muta'alim hu ing syekh. Bal yasbir balik sabaro sapa muta'alim hatta yafrugha sehingga rampung sapa syekhu syekh min kalami saking gunemane ce summe takallam moko kari-kari ngomong sapa muta'alim. Tuh enggak boleh kita barengi, kita tunggu selesai baru kita bicara. Itu kalau di sini, kalau di yang kemarin itu malah kita sebelum kita ngomong kita harus ada tindak tanduknya. Kalau nggak salah di yang ke-9 kalau nggak yang ke-10 itu. Kalau nggak salah yang ke-9 atau ke-10 itu. Ya nanti bisa kalian lihat sendiri lah. Wala yatahaddasu lan ojo omong-omongan sapa muta'alim maguri sertane liyane muta'alim. Wa syekhu halutawi syekh iku yatahaddasu sedang menjelaskan atau sedang berbincang sapa syekh ma'ahu sertane muta'alim au ma'a jama'atil majlis atau sertane jamaah majlis. Kita dilarang ngomong sendiri pada saat ustadz kita, guru kita, kiai kita, syekh kita itu sedang berbicara apapun. Baru nanti kita tunggu setelah syekh tersebut selesai. Wal yakun lan nyekti ana sapa wal yakun lan supaya ana apa dinu atine muta'alim iku hadirun hadir fi jihati syekhi ing dalam arah syekh bi khaitu idza amarahu bi khaisu kelawan sekirane idza amara nalikane merintah sapa syekhu ing muta'alim bi syai'in kelawan suci-wici au sa'ala utawa takon sapa muta'alim takon sapa syekhu ing muta'alim an syai'in saking suci-wici au asyara utawa awe isyara sapa syekh ilahi maring muta'alim
lam yahuju orang cetake sapa syekh lam yukhwiju orang ngecetake sapa syekh hu ing muta'allim ila li'adati tumeka maring baleni sanian kang kaping pindho ila li'adati maring baleni sanian kelawan kaping pindho. Kita harus benar-benar konsentrasi, benar-benar fokus atas jika suatu ketika guru kita membicarakan hal apapun dalam satu forum. Karena apa? Karena jagani jika suatu ketika guru kita menanyakan hal tersebut atau meminta tolong terkait hal tersebut, itu tidak usah mengulang 2 kali. Misalkan begini, seorang guru cerita, ini bukan urusan pelajaran, ini sekedar gurunya cerita saja, cerita. Kemudian tiba-tiba santri-santrinya atau murid-muridnya itu ngomong karo kancane dhewe. Terus ini cerita terkait suatu hal yang bersifat minta tolong misalkan. Terus kemudian nyeluk salah satu, misalkan mari ngomong cerita, mari nyeluk, "Bob, jupukno," misalkan. "Ngapunten napa niku ya?" Itu ndak boleh. Ngopo iki ndak boleh. Karena sudah dibahas tadi, sudah membahas tentang apa, tentang barang itu, ya kan, misalkan barang apalah kitab lah misalkan. Kitab ketinggalan di di sekolahan misalkan, atau di musola atau di mana, terus tiba-tiba langsung ngomong, "Bob, jupukno, mundut nopo iki," misalkan. Nah, itu ndak boleh. Ndak boleh begitu, nggak boleh begitu. Kalau bisa memang diperhatikan benar. Wasani utawi kang kaping pindho, wasani asyara utawi kang kaping 12 iku idza nawala nalikane ngowehake sapa nalikane ngowehake ing muta'alim sapa syekh syekhan suwiji-wiji tanawala mongko nampani sapa muta'alim ing syai' bil yamini kelawan tangan tengen. Yang selanjutnya, yang nomor 12 atau terakhir dari bab ini adalah jika kita atau santri ini menyerahkan sesuatu kepada guru kita, hendaklah kita mengelungkan pakai tangan kanan. Fa in kana mongko lamun ono jika kita dikasih sesuatu sama syekh, maksudnya ya kita disodori satu sama syekh, bukan dikasih, disodori satu sama syekh, adalah kita menerimanya pakai tangan kanan. Fa in kana mongko lamun ana apa syai' sesuatu yang dilungkan tadi iku waraqatun waraqatan iku rupa lembaran atau kertas, yaqra'u mongko maca sapa muta'allim ha ing waraqah kaftiyan hale dicekeli. Hale berpegangan. Kafti itu apa namanya? Kalau kafti itu gagang sebenarnya. Jadi ini maknanya ya dicekeli lah, sekali cekelan.
Jadi mungkin kertasnya itu dipegang begini. Au kisatan utawa kisah utawa berita, au maktuba syar'in utawa tulisan syara wa nahwa dzalik lan sepadane mungkon-mungkono al-mazkur. Jadi mulai waraqah, kisah, maktub syar' tadi. Nasyara mongko gelar atau beber atau gelar sapa mutalim ha ing dalik summa rafa'a mongko kari-kari ngangkat sapa atau kemudian ngangkat sapa muta'alim ha ing dalik ilaihi maring syekh. Jadi setelah menerima langsung dibeber dan diangkat walayat faulan ora kena nolak walayat fau yadfa'u ilan ngelak apa namanya ngwehake lan ora kena ngwehake sapa mutalim ha ing waraqah ilahi maring syekh matwiyatan hale den lempit illa idza alima kejaba nalikane ngerti sapa muta'alim audana utawa nyono sapa muta'alim isara syekhi ing oleh milih syekh lidzalika kelawan mengkono-mengkono lempitan lidzalika kelawan mengkono-mengkono lempitan. Lempitan itu berarti matwiyah tadi. Sudah. Ini begini, jika kita diserahi sesuatu oleh syekh untuk dibaca, ya kan, untuk dibaca, maka kita terima, langsung kita baca. Setelah kita terima, langsung kita beber. Ketika kita beber kertas tersebut, langsung kita angkat untuk kita baca. Setelah selesai baru kita serahkan wala yadfa'uha ilaihi matwiyah. Jadi setelah selesai kita serahkan kepada guru kita, karena tadi kan kitab atau lembaran tadi dari guru kita. Kita kembalikan sesuai dengan asalnya. Kalau awalnya lembaran itu tidak terlipat, ya kita serahkan dalam kondisi tidak terlipat. Kalau awalnya terlipat, ya kita kembalikan terlipat. Kita kembalikan kepada syekh. Kertas itu terlipat, ya kita lipat lagi. Kita berikan kepada guru kita. Tuh. Ini maksudnya begitu. Wa inna walalan lamun ngaturake sapa muta'alim asyekho ing syekh kitaban ing kitab nah wala mongko ngelungake sapa muta'alim hu ing kitab iyahu ya ing ya iya kitab apa itu muhayya ya benar ya toh muhayyaan hale den cawisake li fathihi krana bukae kitab wal qiraati fihi lan maca fi dalam kitab min ghairi ikhtiyajin saking saliyane mbutuhake ila idaratihi maring goleki ngene ila idaratihi maring goleki kitab halaman kitab. Misalkan ada seorang kiai, aku lali ranggo kitab, aku arep ngaji di kitabmu misalkan. Nah, sedapat mungkin kita bukakan kitab itu sesuai dengan sesuai dengan halaman saat ngaji saat itu. Misalkan aku ganggu kitab Adabul Alim wal Muta'alim misalkan. Aku nyilih kitabnya misalkan begitu. Saya bisa kitabnya. Nah, itu langsung dibukakan sesuai dengan pelajaran saat itu.
Itu maksudnya apa? Tujuannya apa? Jadi min ghairi ihtiyajin ila idarati, agar jangan sampai kiai tersebut atau ustadz tersebut atau guru tersebut susah payah mencari halamannya. Ini adabnya muta'alim, ini belum adabnya alim, ini adabnya seorang murid dulu. Faingkana mongko lamun faingkana mongko lamun ono apa an-nadru ningali fi maudhi'in muayyanin ing dalam panggonan muayyanin kang kang cetha, fal yakun mongko becik ono apa kitab iku maftuhan kebuka. Biarpun halamannya sudah jelas, nyarinya mudah, wis ono pitae misalkan sudah ada pitanya, kitab tebel ada pitanya. Misalkan ditutup, niku halamannya tenggene pun wonten pitane wau misalkan. Tetap harus kita bukakan. Atapnya harus kita bukakan, fal yakun maftuhan kadalik. Nah itu fal yakun mongko ana apa kitab iku maftuhan kebuka kadalik kaya mengkono yang pertama tadi. Wa yu'ayyinu lan nentukake sapa muta'allim lahu maring syekh al-makana ing panggonane maca tadi, panggonane ngulang tadi. Sampai bab niki baris kesekian, kemudian halaman sekian itu didono kabeh, kondisi sudah terbuka semua, tinggal kiainya tinggal membaca. Wala yakhdhif lan aja buang sapa muta'allim. Aja buang sapa muta'allim ilaihi maring wala yakhdhif lan aja buang sapa muta'allim ilaihi maring apa namanya? Maring syekh asya ing suwi-wiji hadfan kelawan buak temenan ming kitab ben saking bayane saking kitab aw waraqatin utawa kertas au ghairi dzalik lan utawa saliyane mengkono-mengkono. Jadi apabila jadi ini sebenarnya bukan buang, apa namanya, nguncalno. Nah itu loh, ojo nguncalno, sudah. Jadi ganti, artinya bukan buang, wala yaktif ojo nguncalno ilahi maring syai', entah itu berupa kitab ataupun lembaran kertas, itu tidak boleh. Tidak boleh diuncalkan. Jadi sudah ya, ini yang ke-12, ini yang terakhir dari bab ini. Tapi kayaknya nggak bisa selesai sampai terakhir. Bab keempat insya Allah lusa, hari Minggu lah insya Allah. Khadwa kelawan nguncalno tenanan min kitabin bayane saking kitab awaraqatin utawa lembaran kertas au ghairi dzalik ta saliyane mungkon-mungkon. Wa yamutu lan nglongake sama yamutu lan nglongake sama mutalim ya tahi ing tangan lorone mutalim ilahi maring syekh. Ida kana nalikane ana sapa syekhu syekh iku dan atau wa yamutu lan ngelongake sapa mutalim ya tahi ing tangan lorone mutalim ilahi maring syekh. Idza kana nalikane ana sapa syekh iku ba'idan atau jadi kalau jauh jadi harus kita longkan begini, kita longkan, tidak boleh kita uncalkan. Sudah, wala yukhwijuhu lan ojo ngacatake sapa mutalim hu ing syekh ila maddi yatihi tumuka maring dawaake tangane syekh. Wala yukhwijuhu lan ojo lan orang ngajatake, wala yukhwij bisa itu manahe ojo, wala yukhwijuhu lan ojo ngajatake sapa muta'alim, utawa wala yukhwijuhu lan orang ngajatake sapa muta'alim hu ing syekh ila maddi yatihi tumuka maring dawaake tangane syekh.
li akhdin krana ngalap minhu saking muta'allim au atain utawa paring li akhdin au atain gitu loh. Jadi kalau cara saya sama bal yaqumu ilaihi qaiman balik ngadeg sapa muta'allim ilaihi maring syekh qaiman hale ngadeg bal yaqumu balik ngadeg sapa muta'allim ilaihi maring syekh qaiman hale ngadeg. Jadi misalkan cara kita segini sekitar 2 meter ini, kemudian saya ngaji saya lupa ndak bawa kitab, aku minta tolong ambilkan kitab di rumah misalkan, terus kamu berangkat ambil kitab, nah itu harus dielongkan begini. Atau saya pinjam kitab kamu, ini contoh saja kan, contoh saya pinjam kitab kamu itu jangan biarkan, atau kiai misalkan ya Taufik ngaji di sini, kamu di situ nggak bawa kitab ya Taufik, terus kemudian mau pinjam kitab kamu, jangan biarkan ya Taufik yang ngambil ke sana, sedapat mungkin kamu antarkan ke guru kalian. Begitu juga sebaliknya, jika misalkan kiai apa meripatku rotok ngantuk, tolong wacana misalkan begitu. Nah, aja sampai kiai ngelungno sampai marani nanggone kalian, yang mengambil itu begitu. Ada memang spesialis baca, kemudian yang manai adalah kiainya ada. Jadi mungkin berbuatnya sudah agak payah gitu, sudah agak parah, agak payah, maka ada yang membacakan, biasanya santri yang membacakan, yang menjelaskan kiainya. Itu begitu. Selanjutnya idza kana nalkana ana sapa syekhu ba'idan wis mari wala yas wala yas wala yazhafu wala yazhafu, ya benar itu yazhafu, ya wala yazhafu lan aja brangkang sapa, wala yazhaf lan aja brangkang sapa muta'allim ilaihi maring syekh zakhfan kelawan berangkang tenanan, tidak boleh merangkak ke syekh. Aku gak ngerti berangkang sing kepiye, itu masuk kategori bersimpuh, masuk kategori berangkang tora gak ngerti. Jadi ini biar cepat adalah bal yakumu ilaihi qaiman, nggak boleh berangkang, ngelungno itu nggak boleh sambil berangkang. Setahu saya kalau berangkang itu pakai 2 kaki sama 2 tangan, itu namanya merangkak. Itu tidak boleh. Mendatangi kiainya dengan cara merangkang itu tidak boleh. Kalau di sini dalam rangka menyerahkan ini, ya menyerahkan apa saja kayaknya juga tidak boleh. Merangkang berarti pakai 2 lutut dan 2 tangan, itu adalah merangkang. Wa idza jalasa lan nalikane lungguh sapa muta'allim baina yadaing, dalam antarane tangan lorone muallim atau syekh, fala yaqruba fala yaqrubu, engko aja parek sapa muta'allim minhu saking syekh. Jika duduk di atas antara kedua tangan, nah ini antara kedua tangan ini saya tidak paham, nanti mungkin ada penjelasannya. Kurban kasiran kelawan parek tenanan, nah itu kurban kelawan parek kasiran kang akeh atau parek tenanan. Itu. Yun sabu ten bangsa ake apa kurban fihi ing sabu ten bangsa ake sapa muta'alim fihi ing dalam kurab ila su'i adabin maring olone adab, olone tata krama. Sudah iku wingi nanti dolah karo anu turu, dolah turu ya gak apa-apa, namun soal ibadah kan begitu. Gak apa-apa. Saya tutupkan
turu iku ibadah, ngaji ku ya ibadah. Ora ana sing pengen apa jenenge terus turu salawase, ora ana pengen ngaji salawase, ora ana. Mesti urip iku kudu selang-seling. Ora apa-apa. Tak tutukno, tak lanjutno. Wa idza jalasan alkane lungguh baina yadehi ya kurban kasira halaman 39. Yung sabut dan bangsa ake sapa muta'alif ing dalam qurab ila su'i adabin maring olone adab. Tidak boleh jika duduk. Nah, duduk antara kedua tangan itu maksudnya begini. Antara kedua tangan itu berarti sekitar ya sedepo inilah. Jadi antara kedua, kalau baina yadahi berarti kedua tangan itu, saya tidak tahu ini baina yadahi itu ataukah posisi tangannya itu ke sini atau jepaplang begini. Baina yadahi itu berarti antara, berarti jarak dua depa. Apakah begitu atau begitu? Saya tidak tahu. Tapi mungkin ini yang saya pahami baina yadahi itu adalah segini. Sampai ke depan. Ya kayak kalian misalnya ke depan begini ini. Nah, itu baina yadahi antara sekitar kisaran kiri kanannya Syekh 2 meter ke depan, kira-kira begitu sampai ke depan. Itu tidak boleh terlalu dekat. Jadi antara murid ke guru tidak boleh terlalu dekat dengan sangat dekat. Nah, sangat dekat itu mungkin kita akan tahu sendiri berapa ukurannya. Kalau dalam ta'limul muta'alim kalau nggak salah sekitar 1 tombak. 1 tombak itu berarti ya sama ini kurang atau didik lah. Itu. Sama ini bukan ndak kurban kathiran ini. Kurban kathiran itu berarti lek wis cowede iku jenenge kurban kathiran. Sangat cedek sekali. Itu. Dan ukuran kurban kathiran memang beda-beda. Mungkin kalau di apa namanya di Timur Tengah sana kurban kathiran itu apabila sudah di bawah 1 tombak misalkan begitu. Kalau di sini 1 meter masih belum masuk kategori kurban kathiran, kecuali kita dalam satu kelas. Kalau kelas kan butuh mobilitas. Kalau dekat 1 meter kan nggak ada space-nya. Ini 1,5 meter ini, 1,5 meter atau 2 meter malah. Itu begitu. Jadi tidak boleh duduk di depan. Nah ini kan nggak boleh jalasa baina yadehi. Jadi saya menganggap baina yadehi ya di depan itu, kemudian antara kedua tangan. Jadi nggak boleh terlalu dekat. Wala yadhulan ojo ndeleh. Nah ini wala yadhulan ojo ndeleh sapa muta'alim ya tahu ing tangane muta'alim au rijalahu utawa ing sikile muta'alim au syai'an utawa suci-wici au syai'an utawa sesuatu min badani saking awake muta'allim. Oh ya. Au siyabihi utawa kelambine muta'alim ala siyabis syaikhi ngatasi kelambine syekh au isadatihi utawa bantale syekh au sajadatihi utawa sajadahe syekh au firashihi utawa leme syekh. Wala yadha lan aja ndeke sapa muta'alim ya tahu ing tangane muta'alim au rijlahu utawa ing sikile muta'alim au syai'an utawa suci-wici min badanihi bayane saking awake muta'alim au siyabi utawa klamine muta'alim, pakaiane muta'alim ala siyabi syekhi entase klambine utawa pakaiane syekh dan seterusnya. Sudah, kita dilarang menaruh tangan kita misalkan di perkakase syekh. Di sini disebutkan nang bantale. Jadi tangannya misalkan ono bantal terus buat kayak ini nggak boleh. Kemudian sajadahe kamu pakai nggak boleh. Kemudian kamu tindih juga nggak boleh. Lemeknya juga nggak boleh. Lemek berarti kayak sajadah begini itu nggak boleh. Malah yadha ini ndak boleh di DKI berarti gak boleh nyeleh nang kono. Atau baju atau
untuk alas tidur. Batan itu berarti kan badan kan untuk alas tidur. Itu begitu. Kenapa tidak boleh? Jadi ikroman waktiroman kan begitu. Jadi memuliakan dan menghormati. Itu adalah adab. Jadi bukan terus mengkultuskan, bukan. Ini kalau menurut orang-orang modern atau orang-orang Islam yang yang garis-garis itu menganggap bahwa opo wong NU iku kakean terlalu mengkultuskan gurunya, kiainya, bukan mengkultuskan. Ini adalah pelajaran tata krama. Kalau seseorang sudah tidak punya tata krama, ya nggak tahu, wallahu alam. Padahal urusan tata krama itu memang sudah diatur di Al-Quran sendiri juga ada. Kita disuruh untuk merendahkan sayap kita. Waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin misalnya. Jadi kita disuruh merendahkan sayap kita. Emang kita punya sayap? Kan tidak ada. Sayap berarti ya tangan ini. Jadi tangan ini kita disuruh merendahkan. Makanya kalau santri-santri ketemu dengan kiai biasanya kan dungkruk begitu. Nah, itu adalah salah satu menjalankan perintah Al-Quran juga sebenarnya. Itu untuk merendahkan sayap. Sudah. Wa idza nawala lanalekani maringake sapa muta'alim hu lahu nawalahu. Wa idza nawala nalekani maringake sapa muta'alim hu ing syekh qalaman ing bolpen liyak tuba krana nulis sapa syekh bihi kelawan kolam fal yamudda mongko ngelungake sapa muta'alim hu ing yad qabla i'taihi ing dalem sadurunge maringake ing syekh iyahu ya kolam. Maksudnya bagaimana? Kalau ada syekh minjam pulpen, jangan nunggu kiai kita yang mengelungkan tangan duluan. Jadi misalkan aku nyelipane langsung gage-gage kita kasihkan kepada guru kita. Itu begitu. Langsung gage-gage kita kasihkan itu. Nah, wa in wada'alan lamun nyeleh sapa nyelehake sapa muta'alim baina yadain dalam antarane tangane syekh. Nah ini oh ya berarti benar. Yang disebut dengan baina yadahi itu berarti ada di arah bihadril syekh atau bihadratis syekh. Ya, bihadri atau bihadri syekh. Jadi ngarepe syekh atau amama syekh. Itu maka baina yadaihi kan wa in wada'alan lamun nyelehake baina yading dalam antarane tangan lorone syekh. Sopo sing nyeleh tadi? Oh ini belum ada fa'ilnya. Wa in wada'alan lamun deke sopo muta'alim baina yading dalam antarane tangan lorone syekh dawatan ing wadah mangsi fal takun mongko becik ana apa dawat iku maftuhatan kebuka maftuhatal ghitoi iku maftuhatal ghitoi den buka tutupe. Tadi pinjam pen kita lelungkan pulpen. Nah pulpen dulu sama sekarang beda. Kalau sekarang ini pulpen wis sak tintai. Kalau dulu zaman saya kecil dulu MTS lah ya, MTS berarti sekitar tahun 89 sampai tahun 92. Iku aku sih menangi gawe pen mangsi. Jadi pen wadah itu usahakan wadah iku dari Kuningan. Saiki wis gak ono tapi barang mahal. Terus
pucuke iku pucuk pakai pentul lho, ditul terus nulis, tul nulis. Iku dilincipi, dikeri sampai lincip ngono. Nah, lincip C iso lincip tapi ora landep gitu loh. Lincip tapi gak landep ku dikepai titik, sekiranya nulis iso lancar, sret. Nah, iku ku tul sret. Dadi wadah mangsine iki dikasih kapas, dikasih ini tinta iku kaya kayu kaya areng, rupane ireng ngono iku. Digosok nang banyu ngene sampai sampai menyatu jadi satu, diwadahi nang kuningan. Kenapa kuningan? Ben gak mambu. Lek gak tekek wadah kuningan iku mambu. Nah, tekek nang kono terus dicampur banyu terus kayak kapas. Nah, kapas iki fungsinya apa? Kapas iki fungsinya adalah nanti untuk menyerap tinta tadi dan biar nggak tumpah. Kalau utah ini nggak tumpah karena masih ada di kapas. Nah, posisi masih cair nggak ada apa-apanya. Kadang mana nih kesenggol, kelontang, ya kan? Gue terus utah. Nah, utah ini gak masalah utah yang ler nanti ireng kabeh. Makanya dikasih kapas. Nah, itu terus begini tul mana nih, tul mana nih. Nah, itu. Urung ono pulpen ngene iki urung ono. Ya ono, tapi mereka masih pakai itu. Dan itu sampai zaman sebelum-sebelumnya, sampai zaman Rasulullah kira-kira ya pakai itu. Berarti ini adalah termasuk revolusi pulpen itu. Iya, termasuk revolusi pengetahuan. Coba bayangkan mulai sejak waktu zaman saya itu masih ada itu. Sekarang wis gak ono belas. Tumon pakai begitu wis gak tumon. Lek zaman aku biyen tahun 89 sampai 92 isi tumon. Bahkan setelah itu pun masih tumon aku. Nek gak salah aku nang Jombang iku isi tumon sih. Masih tumon ngono iku. Itu begitu ya nanti gembol ngono iku, gembol apa jenenge? Gembol mangsi. Nah, kalau guru kita pinjam pulpen, usahakan langsung kita serahkan tintanya dalam kondisi sudah terbuka. Kenapa? Lagi-lagi bukan karena cek usaha ya enak dhewe misalnya ya orang ngono. Tujuannya adalah kita menghormati saja. Jadi lihtiroman wa ikraman. Sudah? Muhayyatan hale dan cawisake lil kitabati kanggo nulis minna saking kitabah wa idza nawala nalikane nyawisi wa idza nawala nalikane ngelongake sapa muta'alim hu ing syekh sikinan ing pisau fala ya subah mongko aja ngarahake sapa muta'alim ilahi maring syekh syafaratiha ing arah landepe sikin. Kalau kita mengelungkan, kalau misalkan suatu ketika guru kita itu butuh pisau, buat apa pisau kok saya butuh pisau barang? Ya jenenge butuh kan boleh saja, bisa jadi pengen ngupas opo ya kan? Pada saat ngajar mungkin lagi bawa apa atau pengen ngeliriti pensil apa macam-macam dan lain sebagainya lah. Yang penting ini urusan pisau ini bahasanya pisau. Jangan diilongkan di arah landepnya. Piye nggih contohnya. Pokoknya arah landepnya aja dilongno nang ngene gurune awak dewek. Sudah. Jadi arah landepnya jangan diarahkan ke guru kita. Nanti ada selanjutnya kayaknya ini. Wala nisabu halan ojo lan ojo gagange sikin piye terus kale arah landep kale gagange piye ngene iki
Waya tahu kali utawi tangane mutalim iku ko apa iku? Eh, Ba Qabidah. Iya. Eh Waya tahu kali utawi tangane mutalim iku qabidatan iku ko se qabidatun iku qabidat gegem ala syaf ala syafri ngatasé arah landep. Aku iki rada bingung aku lek urusan lading-lading. Wes engko sambil lalu nanti kita revisi nggak apa-apa manane. Bal gharadha balik ngalangake sapa mutalim ha ing sikin waktu wahadalan batasi wahad eh, wahaddu wahaddu syafariha hale tawiya batasi landepe sikin iku ila jihati maring arahe muta'alim qabidhan hale wong kang nyekel ala tarfin nisabi ngatasé pucuke gagang. Sudah. Ini wayatahu itu kalian rujuknya kalian pindah ke syekh. Wayatahu hale utawi tangane syekh itu iku qabidhatun gegem ala syafri ngatasi arah landep. Itu begini. Piye ya? Misalkan iki landep. Landep jangan dikasihkan kepada guru kita begini. Ya, jangan dikasihkan. Atau misalkan kamu kasihkan gagangnya posisi begini, sing landep nang kene. Nah, padahal asto tangane syekh kita kan sebelah kanan kan, landepe nang kene, gagangnya nang kene. Kamu kasihkan monggo misalkan monggo syekh. Ini tidak boleh karena yang landep ini adalah nanti arah tangannya akan menggenggam yang landep. Biarpun bisa saja mana terus jupuk ngambil yang sebelah sini tidak apa-apa, tapi kan ini ewok. Nah, kalau bisa nanti begini, ini gagangnya, misalkan ini gagangnya, ini yang landep, kasihkan begini. Nah, ini nanti belum ada penjelasan selanjutnya. Atap aja ini tata kerama. Yang paling aman yo ladinge iku sing ana selontongane dilungno sembarang nggak apa-apa. Misalkan monggo ngono gak apa-apa. Ini jika posisi pisaunya sudah terhunus. Tapi ini kayaknya begitu. Tapi nggak ada keterangan ya pisau ini terhunus apa enggak ada keterangan. Wis lagi iki perkara rada arang niki. Iki mek contoh tok iki. Ala tarfin nisabi ngatasi pucuke gagang mimma sing barang yali kang cedhak apa alfaslu pembatase gagang jailan hale ndadekake nisabah ing gagange gaman ala yaminil akhid. Nah kan ing atase tangan tengene akhid. Nah, itu maksudnya begitu. Berarti sesuai dengan maksud saya tadi. Jadi usahakan gagangnya itu lurus dengan tangan
kanannya yang menerima atau guru kita. Sudah. Wa inna walal nalikane merkoleh sapa salah wa inna walalan nalikane ngelongake sapa mutalim hu ing syekh sajadatan ing sajadah yusolli kang salat sapa syekh alaihi ing atas sajadah nasyara mongko beber sapa mutalim ha ing sajadah awalan ing dalem kawitane. Jika guru kita membutuhkan lemek untuk sholat, ya ini kalau nggak salah tentang sholat ini ya. Tapi di sini disebutkan hanya lemek saja, bisa untuk sholat, bisa untuk ngaji lah ya. Membutuhkan, maka kita harus, oh ya, yusoli saja dan yusoli alaiha. Kita harus membeber cepat-cepat untuk menggelarkan. Jangan sampai yang gelar adalah kiai kita. Kita usahakan kiai kita itu sudah sholat dalam posisi sajadahnya sudah terbeber. Itu begitu. Wala yajlisulan ojo lunggu sapa muta'alim bi hadrati syaikhi ing dalam ngarepe syekh ala sajadatin ing atase sajadah. Wala yusolli lan aja salat sapa muta'alim alaihi ing atase sajadah illa idza kana nalikane kejaba angin nalikane ana apa al makanu makanggonan iku ghairu tahirin ora suci. Au yahtaju utawa butuh sapa mutalim ilahi marasa sajadah liudun karena udur. Sudah. Niki aku ora sepira paham manane gampang, tapi maksudnya aku ora paham. Iki gandengi nang di tidak boleh duduk di depan guru. Ya kan? Bihaldro ini maknanya adalah amama syekh ala sajadatin di atas sajadah, dan juga tidak boleh sholat di atas sajadah illa idza kana al makan. Jadi saya memaknai begini, sajadah yang sudah kita beberkan kepada guru kita itu tidak boleh kita duduki. Sudah. Tidak boleh kita duduki, tidak boleh kita pakai sholat, tidak boleh kita misalkan sajadahnya lebar, guru kita sudah di situ, kita tidak boleh ikut nebeng di situ. Ya kalau sajadah sekarang mungkin kecil-kecil begini kan tidak muat, dipakai orang dua kan tidak muat. Misalkan sajadah kalian gelarkan sajadah yang lebar, sekiranya cukup untuk 2 orang, ya kan, sekiranya cukup 2 orang. Nah ini asumsinya, berarti ini asumsinya bisa jadi guru kita ini posisinya sejajar dengan kita, bisa dalam kondisi sholat jejer sama kita, sama-sama jadi makmum misalkan, kita gelarkan gitu bisa. Kalau imam kan tidak mungkin, terus imam kita nebeng sholat di situ kan tidak mungkin, ya kan? Kan pasti jejer, biarpun cukup 2 orang pasti jejer, kecuali memang sajadah wombo sak karpet ngono iku ya karo. Itu begitu. Ini di sini pokoknya kita tidak boleh duduk di situ, kita tidak boleh sholat di situ, di atas sajadah situ, kecuali sudah nggak ada lagi tempat suci di sekelilingnya. Kita gelarkan monggo misalkan sholat, terus kita tidak punya sajadah, ngapunten iki kula nderek nunut sajadah. Oh iya gak apa-apa, itu bisa. Jadi kalian jalan sama kiai kalian, terus kemudian sudah mancing waktu sholat, nggak ada tempat lagi untuk sholat misalkan. Kalau di sini enak, jelas wakeh panggonan, kano sajadah isi ano godong gedang. Misalkan lek nang Timur Tengah ya kano apa-apa blas. Misalkan nggo sajadah, nah wis digelar. Nah terus pinggir iki tletongnya untuk apa? Lek nang kene wis pokoke nek barang nuwacis lah, ono telek wedhus, telek sapi dan lain sebagainya. Nah kalian pengen nyawisi untuk sholat, monggo sholat mriki. Sholat
kelar pikire iki lho lah kok najis. Iya ngapunten iki najis sedaya kula nderek nebeng sajadahe. Nah itu bisa. Itu sajadah kamu yang dikelarkan tadi. Itu bisa. Satu tempat satu sajadah maksudnya. Tapi ini enggak ada penjelasannya sapiro ambane sajadahe enggak ada penjelasannya. Sudah ghairu yahtaju ilaiha li udhrin karena udzur wa idza qama lana lekane ya. Wa idza qama lana lekane ngatek sapa syekhu sudah selesai tadi. Badara mongko ake-ake sapa badara mongko ake-ake sapa badara mongko ake-ake apa alqaumu ngatek ila akhdhi sajadati badara mongko ake-ake ngadeg ngadeg ila akhdhi sajadati maring jupuk sajadah. Kalau syekh tadi sudah berdiri langsung ambil sajadahnya. Wa ila lan maring ngalap yadi kelawan tangane syekh. Misalkan segera kita ambil sajadah tersebut, maksudnya syekh tadi sudah wis gak baca sajadah iku mau, langsung kalian ambil, kalian lipat, atau sudah dipegang sama syekh tadi, mau dikasihkan ke kita, itu langsung kita minta, kita suwun untuk kita lipat. Ojo sampai syekh kungku sing ngelungno nang ngene awak dhewe, itu maksudnya begitu. Awanduti utawa lengene syekh awanduti utawa lengene syekh ini ikhtaja lamun mbutake sapa syekh ilahi maring akhad. Sudah. Oh ndak, ternyata walaya jilisu ini asumsinya sajadahnya syekhnya sendiri ini. Ini asumsinya adalah sajadahnya sendiri. Ini ikhtaja lamun butuh sapa ilahi wa ila taqdimi lan maring ngajokake sapa muta'alim na'lahu ing sandale syekh. Sudah bawakan. Jadi setelah misalkan kiai kalian sholat bawa sajadah, ya kan, jangan biarkan kiai kalian nanti gowo dewe. Usahakan kamu tuh kalau lempitaken misalkan, kalau betaken misalkan begitu. Itu begitu, itu boleh. Kemudian setelah kamu bawakan langsung mendahului kiai tersebut, natakan sandalnya. Tapi kalau di sini ndak, kalau di sini sebelum bubaran sandal wis ruwapi kabeh, sampai sak putu-putune kiai ini barang ya wis ketoto kabeh, sak buyut-buyute. Hebatlah. Illam yasyukka kejaba lamun orang beratake apa dalika mungkon tadi, jadi mulai jupuk sajadah noto sandal ala syekhi ngatasé syekh. Jadi biar syekh tersebut tidak terlalu rekoso ngono ya. Ini sebenarnya ngajeni ilmune syekh iku mau. Itu begitu, karena syekh itu tadi kepanggonan ilmu, maka kita harus menghormati ilmunya sekaligus pemilik ilmunya tersebut. Wayak sutuna lan nejo sapa tolabah. Nah iki gak ngerti rujuke nang ndi, wis pokoke langsung tolabah ngono ae. Santri lah ya. Wayak sutuna lan nejo sapa tolabah.
Kaum, ada kaum ternyata itu di atas itu. Badaro al kaum itu. Wayak sutuna naco sapa kaum bitalika kelan mukono-mukono al-madkur mulai akad, mulai ngambil sajata, terus menyiapkan sandal kullihi yaskabiane dalik iku at-taqarruba se at-taqarruba kullihi yaskabiane dalik at-taqarruba ing taqarrub Allah maring Allah wa talaba lan nuprih ridul masyayikh dan golek ridho syekhi ridhone syekh itu begitulah. Jadi tujuannya itu adalah begitu taqarrub Allah dan juga ridho syekh, mendapatkan ridhonya daripada syekh. Faqad kila mongko teman-teman den ucapake arbaatun utawi papat iku la ya nafu ora kena ngremehake sapa wong nomor si sapa asyarifu wong kang mulya minhunna saking arba'ah. Kita tidak boleh meremehkan biarpun kita ini orang mulia. Seorang mulia itu tidak boleh meremehkan 4 perkara. Sing apa maneh kaya awak dhewe sing gak mulya malah tambah ora oleh ngremehno 4 perkara itu. Wa ingkana lan senajan ana sapa syarif iku amiron raja. Wa ingkana senajan ana sapa asyarifu iku amiron raja. Rupane nomor 1 kiamuhu ngadeke amir atau ngadeke syarif min majlisihi saking majlisi syarif liabihi krono bapake syarif. Sudah. Jadi golek ana bapake teko, kita sedang duduk-duduk, entah duduk di rumah, pokoknya kita sedang ada seorang seorang sedang duduk-duduk dalam satu forum apapun itu, kemudian bapake teko, maka langsung berdiri. Nah, menurut aku ya gak apa-apa itu saipuke barang. Itu begitu. Nah, koyo aku ganti bapak ke cilik. Nanti barang ganti bapak ke umur piro, Tip? 12. Oh, enak anak awakmu sing menangi, aku umur 4 tahun, aku 3 tahun 4 tahun. Tuh. Langsung berdiri itu. Jadi tidak boleh meremehkan, kita menghormati kepada orang tua. Kemudian nomor 2 wa khidmatuhu li'alimin yata'allamu minhu wa khidmatuhu lan oleh ngladeni sapa syarif li'alimin maring wong alim yata'allamu kang belajar sapa syarif minhu saking alim. Biarpun kita sudah jadi pimpinan, kita sudah jadi pejabat, kita sudah jadi orang yang mempunyai posisi yang bagus, kalau ketemu guru kita tetap harus kita siap ngeladeni. Aja terus domane awan dhewe soleh posisi terus mentengkelek mentang-mentang nang ngene kiyaine. Nah ini gurune itu tidak boleh. Karena ndak ada namanya bekas guru, itu ndak ada. Kemudian kita bisa begitu itu juga karena guru kita. Jadi tidak ada satu orang pun yang bisa pintar tanpa perantara orang lain. Itu catatan. Tidak ada satu orang pun. Dan tidak ada satu orang pun itu yang bisa mendapatkan ridho Allah tanpa bantuan orang lain. Tidak ada satu pun yang bisa mendapatkan ilmunya Allah tanpa bantuan orang lain. Semuanya adalah perlu bantuan orang lain. Urusan dunia juga bantuan orang lain, urusan akhirat apalagi juga melalui bantuan orang lain. Jangan berharap doa kita itu nanti bisa dikabulkan oleh Allah jika tidak kita buka dengan sholawat. Ini juga bantuan orang lain, dalam hal ini adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kenapa kiai-kiai kalau sholat itu dibuka pakai sholawat, itu untuk gandolan. Jadi gandolan. Itu. Wasu'alu lan takon amma saking perkara la ya'lamu kang ora kina weruhan.
la ya'lamu orang ngerti sapa syarif. Yang ketiga, orang mulia, biarpun dia sudah mulia, lek gak ngerti kudu takon. Ada 4 perkara itu: ngormati wong tuane, ngelateni nanggone gurune, menanyakan sesuatu yang tidak dipahami. Orang oleh terus kemeruh, macak roh terus macak gak gelem dikandani wong, ndak boleh. Tidak boleh anti kritik. Itu begitu. Senajan iku teko sapa ae. Senajan informasi itu dari mana saja. Itu begitu. Jadi wa khidmatuhu lidhafi lan ngormatine syarif lidhafi maring tamune syarif. Sudah 4 hal itu yang tidak boleh diremehkan oleh seseorang, biarpun seseorang itu sudah jadi orang yang besar, apalagi jadi orang kecil, harus benar-benar kita perhatikan. Wallahu a'lam bis-shawab. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim nafi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim matihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim بحرمتهم ومتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.